5 i 5 fan 10 i 10 fan 20, traient de saber. 3 i 2 fan 5 i 5 fan 10 i 10 fan 20, traient-ne 5 fan 15, traient-ne 5 fan 10, traient-ne 5 fan 5 i 5 fan 10 i 10 fan 20. Què dius? Mira, Nius. Què deies? Mira, Neies. Digue-li al teu pare que t'estiri les orelles. Oh, tira-te-les tu, que les tens més vermelles. Tres i dos fan cinc, i cinc fan deu, i deu... Traient-ne cinc... Quinze. Traient-ne cinc... Deu. Traient-ne cinc... Cinc. I cinc... Deu. I deu... Vint. Tres i dos... Cinc. I cinc... Deu. I 10 fan 20, traient-ne 5 fan 15, traient-ne 5 fan 10, traient-ne 5 fan 5, i 5 fan 10, i 10 fan 20. Ei. 3 i 2 fan 5, i 5 fan 10, i 10 fan 20, traient-ne 5 fan 15, traient-ne 5 fan 10, traient-ne 5 fan 5, i 5 fan 10, i 10 fan 20. I 2 fan 5, i 5 fan 10, i 10 fan 20, traient-ne 5 fan 15, traient-ne 5 fan 10, traient-ne 5 fan 5, i 5 fan 10, i 10 fan 20. Molts plans, plans, plens de poesia estan. Cap pla, pla, ple de poesia estan.